ngasi numida weram phong kiba tuan ba manipuri sifong singdigi maru oibi I pausing khongochara kana manipur top channel gi mekedi mayam da thamjagi ahan bada state si goiba ngasi gi covid-19 update mayam da hapsaramge Government of Manipur COVID-19 Kamal Kantur room dagi thadorakpa press release number 438 ngasi tang taruk tha taruk ingising ni kun ngamathoi ngasi numida weram gi pungma hoki oiba update ta haukiba pung kun gi mari sida miyoi sanipan gi kun ngamathoi general population dagi amasum miyoi ani amana Central Armed Police Force dagi apun boina miyoi sanipan ga kun gomdoi Manipur COVID-19 positive oirakre hairiba miyoi sanipan ga kun ga matoi general population dagi miyoi singsi miyoi samri ga taraga tarena nupani samri ga supna gi marina nupini makoi singsi Imphal East dagi samaga maudragani thoi Imphal West dagi saniga nifuga manga Thobal dagi marfuga taruk Bishnupur dagi nifuga mapan Kaksing dagi humfuga mapan Ukhul dagi taragani thoi Chusampur dagi humdraga mathoi Sandel dagi taruk Senapati dagi ama Tamenglong dagi ahum Tengnopal dagi taraga mari Kangpokpi dagi taret Kamjong dagi mapan Jeribam dagi yangkai ke taruk amasum None dagi amani hari aduga makoi ke lokhat pamtokpa section tharang khudimak lokhat kre hainasu press release asina mek singna pali amasum haukiba pung kun gamari asida the state level covid-19 death audit committee gi report na haukiba pung kun gamari sida mi mapan manipur covid-19 positive oidun laikhidre hariba mi mapan asi hariba district sing haibadi Imphal West da home Imphal East da mari Kaksing dagi ama amasum Kangpokpi dagi amane aduga makoi singje haidiba hospital singsta mathang sina laikhidabani rims ta ma jenims ta manga amasum ras midisty da ahomni haidiba miyoi mapan si tharaga hojik fawba apun boina manipur covid-19 le hen khidaba miyoi masingsi sanipan ga marfu ga matai shure amasung ngasi punna miyoi satruka nifu ga mapan covid-19 gi naba pharaktuna research tokre haina supali amasum hojik phawki oina apun boina manipur covid-19 positive oikraba miyoi singsi miyoi lising yang khaiga mangaga saniga kuntrani aduga apun boina phankraba miyoi masingna miyoi lising nifuga manganga samaga humfuga mangani aduga hauze na handuna lairiba miyoi masingna miyoi lising mapanga samaga marfuga marini aduga recovery rate si state si goina 81.77% lairi haina suppress release sina makhata na phongdorakli haukiba pung kun ga mari ista apunba D type oxygen cylinder lising amaga sanipan ko humfuga humdoi amasum B type oxygen cylinder sawnga ga nifuga mapan khena ba health facilities manipur da phangan kre haina spali aduga latest information amagi matungina apunba state asida vaccinated tokiba miyoi masingsi miyoi lakh mariga lising kungani thoiga sanipan ga humdraga ni thoi sure haina Dr. Khairam Sasikumar Mangang additional director and spokesperson health department manipur na khuyek piduna thadorakpa press release asina mek singna pali amasu makasa tajarak poina to pamarueba paw khara mayam na masakhaina pijagi mayam lefokta minasi marak thana state sigi wangra thokpa paw amani kitang hapsaramge pizza thilakpa yahalabadi resandi karigi yaroidage Delhi CM na PM da Center na Delhi lainga ki yum da hawai sengwai tauhanbagi doorstep delivery of ration scheme thingjin khraba matungda Delhi gi Chief Minister Arvind Kejriwal na MP Modi da scheme adu Delhi lainga na amuk thabak oina pangthokpa yahanbiu haina haijakre pizza burger smartphone singna yum da thilakpa yahalaga lairaba mi singi yum da makhoigi ration yahunbadi karigi yaroidagi haina Kejriwal na phongdokre laipaki yaifa thoram singda politics taunaroidabani haina su mahakna makhata na su haikhiadi atopa paw manamo UP gi khungang amada nupi ama tantric na namphuda phamlana bikre Uttar Pradesh ki khungang amada tantric amana yumbalabi nupi amabu sathina namphuda phamlana bikre hairi police na haibigi matungina Laisol tinson tauba tantric aduna khungang aduda leiba khunja singi manakta laktuna Laisol tinson gi thau ama pangthoklami aduga mamaida nupi aduda mahakna numidangda manakta laknanaba hairambaduda masagi nungaitabadu layingbinaba sathi hairi mabu layingbibagi mahutta sathiba mawngda namduna phamlana bikhi amasum haujik mahak lotuna laikre hainasu police ki paw amana makhata na su phungdorakli makhasa tharakpena Manipur gi atopa maruiba paw khara mayamna thamjagi ahanbada Bishnupur gi SPL Priyadharshini ma COVID-19 positive
Oire hari sija hospital ngasi aduga marksi asymptomatic ni aduga amasum under cell isolation da leiri hainasu thajaba yaba mafam dagi phangba paw amana makhatari Manipur da positive masing hengalakpada nungaitaba phungdorakli Housing Manipur COVID-19 positive oibigi sang hengalagli ba isda Ethnic Community Development Organization ECDO Bangladesh amadi Bangladesh da leiriba Manipuri sing nungaitaba phungdorakli ECDO gi Executive Director Thaunaujam Lakshmi Kantana Thadorakpa Sirul Amanhai COVID-19 maram oiraga Manipur gi isil inaw kya amadi saknairaba miyoi kya laikhidre Atopa pawamanamo COVID Care Center da doctor na Sebari ama PPE sethalaga positive oibisingi mathahu tawhalambagi watho oire COVID Care Center amada doctor na Sebari amabu PPE setlaga positive oibisingi mathahu tawhalambagi watho oinare thaudo asi ngarang numidang pung mapalom taba aduwaida Thoubal District Hospital gi complex ta leiba GNM School of Nursing gi building da hangba COVID Care Center number 1 na thokibani Thaudo asigi matang na phangba pauna hai COVID Care Center number 1 da apopagi anabigi sebari oina leba miyema center asida duty tariba doctor na PPE selalaga atopa inmate amagi oxygen connection tawholambagi wahau da COVID Care Center asida lairiba inmate singna ngarang irang horaki CCC adugi first floor da leba lilongdagi positive oiba ahal amagi seba laiba na amana COVID Care Center asigi ground floor gi bed number 8 ta leba atopa inmate amagi oxygen connection tawraga tholakpada center asida lairiba inmate singna badagi PPE set pa miyedu nang kanano hospital asigi staff la haina hanglubada ID imagi seba tawraga leba lilongdagi MD Sohen kawi herakpani haidi Thawung adu da COVID Care Center asida lairiba inmate singna mapagi sebari oina leiba miyamada matau karamna kanagi ayaba yaroga PPE selalaga duty tariba staff ki mahut silaga oxygen silalibano haina irang horakhibani haina su pawusna makhatara phungdorakli atopa paw manamu state singda vaccine crore 24.60 hena lairi state singda vaccine crore 24.63 hena pikre dose crore 1.63 hena State singda lady haina Ministry of Health and Family Welfare gi makaidigi phongdorakli Ministry gi makaidigi phongdorakpada haujik laibak pumba sethadiba malem gi tika thadokpagi drive asigi manung channa India lengangna state singamadi Union Territory UT singda COVID vaccine lemna phangali vaccination tawnanaba laisat asibu laksinanabagi maru oiba thodangni asida sunatana test takthokpa track tauba layengba amadi COVID appropriate behavior ngakna setpa asina COVID laksinma ngamgani hainasu paw amana makhatana phongdoragli amuka na maruebe headlines khara memna thamjaramge miyoi sanipan ga kungumdoi positive oiki mapa laikhidre satruka nifugataru research tawkhre amasum anaba laikhidabagi wahaudo hospital gi posai thugai khre posai thugai duna health worker da khut thai haiba ani fare CHIC gi volunteer singna poloikre Luang Sangbam gi Liberal College ta hangma community home isolation center CIC gi volunteer singna ngarang koirengai bazar COVID-19 nabadagi home isolation tawduna laibi nupi ama laikhidabadu poloikre haina pawamanasu makhatari atopa mana laingangna order thokrabasu ngasi phawbu Jiribam district hospital doctor amata join tawdabana penadre Amaromdanamo Kamjong district ki awat pasing laingak na yengsin biu hanis phongdorakli Amaromdana usek lang thak pasing pha ba sang lubra haibabu irang thoklam gadore ngasi Imphal East ki manung sanba lingsit pat laphu pat amadi tanakha pat ki akoibada UADACOC amadi WBCC Arabti branch na usek lang thak pamadi pha ba thingbagi saru am oina drive sathabada Thak tuna thamlamba usik lang ani lauthok lubadagi thooningdaba thodok tholamgadabadagi irilbung police na matam sana laktuna irang laksin hore atopa tendak pa paw manamunap sagi seng sunapi dabagi beneficiary seng laukidre PMGAYK gi kuthang da lengang na piba COVID-19 gi pandemic asina awaba nanglaba miyam masingi seng kiji mari pi gadabadu kairau AC gi polling number 67 amadi 69 dadi imung amada seng
केजी मंगा मंगा खक पीबदगी चेंग सुना पीदे हाइदुना बेनिफिशियरी सिंग चेंग लौदुना हनख्रे हाइनसु पाव मन मखा तानासु फोंदोरगली अदुगा ngasi goinadi matang asa luisinjarage maruibi paw legri dum marakthana dum update pizarake ne channel si mekedi thamjare aduga pathok sagi bla soi kiba lan ki bi yarsi myam ngak piu hana thamjare thank you